GRYMUSO, Menter Iaith Maldwyn. Mi welswn i'n lenni y cyfle unigryw rydyn ni i ddechrau, dechrau o'r newydd efo criw newydd. A gesyn ni ddarun ni ddenu fwy o'r criw ifanc i ddod yn rhan o'r gwaddol a be oedd eisiau gynnal yn yr wyl. Achos ar ddiwedd y dydd, yma i'r gymuned ydyn ni, a dyna ddiddor bwriad. So oedd hi'n bwysig rydyn ni bod gennym ni llais y twy ifanc ar y pwyllgor. Ar y misonati wedyn, mewn lleoliad newydd, gael grant wedyn, lwcus iawn, grant o'r lottery, a gael bwrlwm o'r newydd rydyn, a dyna oedd pawb yn edrych ymlaen, gael bod y cyfnod clod i bod, ac oedd yna rhywbeth newydd, rhywbeth syniadau newydd, a gysyn ni lot o hwyl, rydyn. Ac wrth gwrs wedyn, dyn ni'n cydweithio efo pawb yn y gymuned, lot o prosiectau lleol, cydweithio wrth gwrs efo Mentrau Iaith, yn helpu wneud y gweithgareddau. A wedyn y clwb bel-droed, clwb rygbi, ystifardio. A wedyn oedd e'n gallu rhoi rhywfaint o elw, be bynnag o gynnu ni, nôl wedyn i'r gymuned. Mae Gwyl Maldwyn wir yn darparu ar gyfer bob oedran. O'r pentre plant i teln y beirdd, o'r cerddoriaeth byw i'r gwersylla. Enghraifft wych o hyn oedd adborth hyfryd gethon ni gan taid di-Gymraeg ddaru i fynychu efo'i wirion. Oedd o'n digwirion i gweld y plant yn cymryd rhan yn gweithgareddau pentre plant ac efo balchder llwyr yn clywed nhw yn defnyddio'r Gymraeg. Oedd o hefyd yn nodi siom ac yn difaru enaid fod o wedi dewis Ffrangeg dros y Gymraeg er mwyn astudio yn yr ysgol. Ond y noson honno, ar ôl roed y wirion yn ei gwlau, gan fod o'n gwarchod er mwyn i'r rhieni gallu fynychu gig Gwyl Maldwyn, oedd o'n llawn bwriadu troi S4C ymlaen, gwylio noson lawen efo is deitle a chwilio am gwrs Cymraeg. Mae o'n rhan o'r genhedlaeth coll yna sydd wedi methu allan ar y Gymraeg. Yr un sy'n wych am wyliau fel Gwyl Maldwyn sy'n cael ei trefnu gan y gymuned ar gyfer y gymuned i ddathlu Cymreictod y fro ydy bod nhw'n ysbrydoli ac grymuso bobl fel y fo i ffeindio llwybr yn ôl at y Gymraeg.